sono. Dari bawah meja Bapak itu. Cepetan. Lari. Buat aku nanti. Tadi dia ambil cuma aku nggak scan ke atas. Kalau minum. Taruh di sini, tekan. Taruh di sini. Ini rapi banget sih lu belakangnya. Nah udah. Tuh. Berganteng kau. Huriani tuhata di bagasan lasni roha dohita saluhuna ruas ni tuhata di naung bangut hita tu apenna parjolo di bagasan roha moleate hita pinasahat matabi selamat apen ma dihamu saluhutna. Selamat Advent Naroma Tuhani. Ganup bongot hita minggu afen ditugu-tugu do hita tupak kirimun na mangulu songon na nigombarhon ni lingkaran krona afenon ima na makorhon hadirion ni Tuhan na somarmula na somarujung alpa dohot omega laos jojo dei tuhita asa parsidohot patuluson sakap ni debata di portibion asa ganup halak merpersaulihon hanguluan na manotong sian ibana laos tiki parpuasaan do apeno di halak Kristen manakasi diri do paubah roha asa hobar tulo moni roha ni debata iman yang digobarhon marhite warna ni tutup langgatan dohot lilin na piolet dina mengendari diri hita ta jauhon ma Sairo Maho Immanuel. bulung rataon manggobarhon Kristus na Roma buan ngulu na baru tu portibion marhite si taonan na mate jala hehe sian na mate ubasabasahon ngulu na manotok tu naganup na porsia huhut mangalihon gogo dohot hatuaon mangadopi ragam ni hamaolon dohot na masa di portibion di bagasat pakirimon si sonon tajauhon ma Sairo Maho Immanuel. Laho bongot nahitan waeng tu minggu apen na paupaton minggu apen perjolo diaraho dohita tutiki na manumunumu haroro ni Kristus padualihon ima ujung ni hasyanganon na digalahi do lilin na piolet sada minggu apen paduahon paingotok kita asa setia parade dalam ni haroroni Tuhan digalahi lilin na piolet dua di minggu apen na patuluhon laos diguari minggu gaudate manggobarhon laos ni roha majakon hatutubu ni Yesus Kristus digalahi dua lilin na piolet doh sada narara jala di minggu apen na paupaton ima manggobarhon hamamasa ni hatutubu ni sipaluai marhite si Maria digalahi tolulin na piolet sada narara Roma hita tujolo ni debata sitopa hita bongot mahita tubohalna marhite-hite hamulateon tapuji ba ibana marede mahita syabukwede nomor 45 ayat sada rodi 2 tabapitu Hosianna anak ni Raja David.
marhite-hite guarni debata ama, duhut guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, duhut guarni todit porbadia, na tumapalangit duhut tanoon. Amen. Patujigijang matohang muna, hamu ale akaharbangan, patugijang mahamu, ale akapitu siyan narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni, ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jehovah nagogo jala ulubalang, Jehovah ulubalang hamusuon, patugijang matohang muna, hamu ale akaharbangan, jala patugijang mahamu, ale akapitu siyan narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni, ise ulaning ibana raja hamuliaoni, ima Jehovah Sebot, ibana do raja hamuliaoni. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami jada debata nami, nama dok moleate do hami tuho sian nasa rohanami, ala disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus na paluahon hami siya dosa do tamatian. Hupangi do hami siat patiur jala rajai marohanami, marhite-hite to di porbadiai, asa unang hurohanami, mida hame meton nai. Urupi hami asalam hutada hami ibana, raja naung roi, si sobaw ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Tapuji matuhata marhitu bukuede nomor 30 ayat pitu behama pajaloku. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di Filipi bidusada, mamuk kamaisan ayat 27 rodi 20 lalu. Asa tu barita nauli Kristus ma pahobar hamu parsauran muna, asa huida di hamu dinaroi ahu, manang hubege taringot tuhamu, tagan padau-dau dope pabua nahot hamu, jong-jong di bagasan hasadao ni todi, jalarap marukil, marsada ni roha, maka porsai barita nauli. Tung unang maulo hamu pabiaran ni akka alo di agia ahape, tada ni hamaguan namai di nasida, alai di hamu tadehni haluado jala sia debata doi ima sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadupan ni debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami
mangulahon na hobar tupak ini. Amen. Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 433 ayat sada duhot opat. O Tuhan saya topot au. Tatopoti madosatan nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasya sanidosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami. Akan na mangarsakko dosa nami. Saya sahab timatu bagasar rohanami hasisan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tabegema hata baga-baga taringot Tuha sisan ni dosata. Isebe mangulahon akan na nipili ni debatado mamitori. Ise do namadabu uhum hamaguan, Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani, naung mulak mangulu do jala di siamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Tapuji matuhata marhite kor Emmanuel.
Tapuji matuhat tamarhite bukuede nomor 514 ayat 5. Saya Roma ho Immanuel. Tabigi mahatan ni debata turpu epistel di minggu Advent na papaton sadarion. Imana tersurat di Yesaya bidupitu mamuka mesian ayat 10 rodi saplonom tajahama marsorik-soring. Akup ni didok Jahoba madok siahas songonon. Pangido sada tanda diho sian Jahoba de Batam, pangido sian benua toru, manang sian benua ginjang sahali. Jadi ni nasi ahas danguluau mangido asa unang hu ujuni Jahoba. Jadi ni nasi Jesaya ua tangihon hamuma, ale pinoparni si Daud, dang do pesai hamu pauru ruhon jolma dohot do debataku naing loja amuna. Di baheni apalah Tuhan sendiri mengaleu sada tada di hamu idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Mantega dohot situak niloba panganona, paima diboto mabulokon najat, jala memilit nadenggan. Aitagan so ditada danakido pe mabolokon najat, jala mamilit nadenggan, tarulang matanui nani rajaan ni na dua raja hina biaran munai. Ima sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala naupevsa. Amen. Tapuji matuhata marhite kor ina Debora.
Tapuji matuhata marhite bukwede nomor 44 ayat 1 dohot 2. Hamuna naporsiai setomu Tuhan Yesusi. Taha tidak ko maha porsiaw tay, sungon na niha tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Amen. Tapuji matuhata marhite kor ama.
Tatangihon matiting ni huriata di bagasan sa mingguon. Huria na hinahulongan di bagasan goar ni Tuata Yesus Kristus, sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon, 5 Minggu 10 Desember 2022. Na perjolo goar ni minggu ta sadarion ima di goari minggu apen paupaton doho topik, tomu ma ibana na pinarbaga ni Jahoba. Paduahon jadwal parhobas, namar hobas di parmingguan manogot dot arian ima pendeta mangido tua pandiangan STHMM Pareses HKBP Distrik 24 Borneo. Patuluhon pilihan khusus di hari sadarion Minggu 10 Desember 2022 papungu pilihan khusus dohita tuha perluan Natal do tahun baru HKBP Bonanginda na di pasahat marhite amplop khusus na naung pinarade ni huria jala di pasahat bagas kotak pilihan paduahon. Paupaton rapat resort HKBP Bonanginda di hari sadarion Minggu 10 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB sampai 10:30 WIB di Patupado rapot resort HKBP Bonanginda sinesohon tu utusan ganup dewan dohot seksi asaria mandohoti parrapotoni. Palimahon pesta parningotan hatu tubuh ni Yesus 2022 do tahun baru 2023. Pertanyaan Natal keluarga dohot pertanyaan ujung tahun sinosohon tu sude ruas ni huriata asa patupahon pertanyaan Natal keluarga secara serentak di bagasan nabe ima di hari Jumat 23 Desember 2022 pukul 20 WIB dohot pertanyaan ujung tahun di hari Sabtu 31 Desember 2022 pukul 24 WIB sop kopi acara pertanyaan di pasahat marhite WA grup WA keluarga mangna pribadi. B. Parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus malam Natal di hari Sabtu 24 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do parmingguan malam Natal mangna pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. C. Pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal pertama di hari Minggu 25 Desember 2022 di Patupa Huriata do 2 hari permingguan pesta parjolo parmingguan hatu tubuh ni Tuhan Yesus permingguan parjolo masuk pukul 7 WIB jala diuduti ulau nabadia permingguan paduahon di masuk pukul 10 WIB jala diuduti ulau nabadia. D. Pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal 2 di hari Senin 26 Desember 2022 masuk pukul 10 siawib di Patupa Huriata do parmingguan pesta kedua parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus suhut Natal parhobas HKBP Bonanginda mangna sude parhobas nama kobasi di HKBP Bonanginda. E. Kebaktian ujung tahun di hari Sabtu 31 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do parmingguan ujung tahun mangna parpunguan bodari ujung tahun. F. Kebaktian tahun baru di hari Minggu tanggal 1 Januari 2023 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do parmingguan tahun baru masuk pukul 10 WIB dohot di Patupa marhite live streaming di channel YouTube HKBP Bonanginda. Sude acara permingguan hatu tubuh ni Yesus dohot tahun baru
dipatupa do secara live streaming di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Saya di pasu-pasu de Batama ulauni bain sangap di Goarna. Nomor 6, undangan rapot sentralisasi keuangan HKBP. Di hari Senin 10 Desember 2022 dipatupado sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP na maringanan di HKBP Cijantung na adong di wilayah 4 distrik 8 DKI Jakarta, distrik 15 Sumbaksel, distrik 10 Pitu IBT, distrik 10 Walu Jabar Tengdi, distrik 10 Sia Bekasi, distrik 21 Banten, distrik 20 Pitu Borneo, distrik 20 Walu Deboskap, dan distrik 32 Lampung na Borhasian Resort Bonang Indah Ima Uluan Nihuria Ketua Parartaon Dohot Sekben Resort. Papituhon rapot perhalado partohonan. Di hari Selasa 20 Desember 2022 masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja di Patupado rapot parhalado partohonan HKBP Bonang Indah nang menyusun program dohot anggaran huria tahun 2020 laos titingon managabe undangan resmi tu sude parhalado partohonan asaroma mandohoti parapotoni. Pawaluhon pembagian jadwal kor kategorial di acara Natal do tahun baru. Marhite titingon pinabotohon ma jadwal kor perayaan Natal do tahun baru hombar tu hasil haputusan sermon perhalado di hari Selasa 10 Desember 2022 jalasino sohon tu punguan kor kategorial dohot kor week asaboi ma patu begehon ende pujian hombar tu jadwal ima a malam Natal hari Sabtu 24 Desember 2022 na perjolo kor na poso bulung di lantai 2 paduahon kor ina Kamis di tenda VIP patuluhon kor keluarga perhalado paupaton kor ama di tenda VIP. B. Natal Parjolo hari Minggu 25 Desember 2022 pukul 6 WIB na Parjolo kor pra remaja di tenda VIP, kor letare di tenda VIP, kor merequire di tenda VIP. C. Natal Paduahon hari Minggu na Parjolo hari Minggu 25 Desember 2022 pukul 10 WIB kor Deborah di tenda VIP, kor Agape di tenda VIP, kor Immanuel di tenda VIP. D. Natal kedua hari Senin 26 Desember 2022 sekaligus Natal Parhobas sude kor mangna diaturhon Dewan Marturia. E. Kebatian ujung tahun tanggal 21 Desember 2022 sude kor di HKBP Bonang Indah mangna kor di totuhon seksi Marturia. Sia penataan dohot pengelolaan area parkir gereja. Marpardomuan tu pelaksanaan penataan dohot pengelolaan area parkir gereja dohot hombar tu hasil sermon parhalado di hari Selasa 6 Desember 2022 naing diulahon ni huriata ma ulahon penjagaan keamanan kendaraan ruas ni huriata dohot menjaga hahomion parminggu ni huriata hombar tusi di hari koton huriata ma partisipasi ruas huriata marhite tangiang dohon partisipasi dana na dikoordinir situa wik marhite surat na naing diedarhon tu wik nabe 10 panitia pembangunan hombar tu surat na masuk sian panitia pembangunan HKBP Bonang Indah tanggal 10 Desember 2022
taringo tu kesiapan kepengurusan panitia pembangunan di Nalaho pada laton surat tugas sian huriata dohot hombar tu hasil keputusan sermon parhalado di hari Selasa 10 Desember 2022 naik pada sipon huriata ma susunan panitia pembangunan nabaru hombar tu si pinangido tu ruas ni huriata nagiok jalarade makobasi asamas pasidohot ma di kepengurusan panitia pembangunan nanaing dibentuk 10 sada tona sian kantor pusat HKBP tona sian kantor pusat HKBP di Jahon di ujung ni titing 12 pilihan bulanan sinosohon tusude ruas ni huriata asarade pasahaton yuran bulanan ni huriata marhite situawik na B na manang langsung dipasahat tu sekretariat 10 tolu pelean parhepengon dohot torop ni ruas naro di parminggon nong salpu boima tajaha di file nanang pinasahat ni huriata marhite WA group mangna WA pribadi mangna keluarga pasaplopaton selamat ulang tahun parhalado rab dohot ruas ni huriato pasahaton selamat panjang umur golas ni rohama sude ruas ni huriata na berulang tahun hatu tubuh dohot berulang tahun hot ripe sian tanggal 12 saha 10 Desember 2022 hatani tuhata si peopopta imanatar surat di 5 Musa onom ayat 5 jala ikon haholonganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa tetem do sian nasa gogom aka gor-gor na berulang tahun hatu tubuh dohot berulang tahun hot ripe boi mata jadi pal nanaong di pasahat huria marhite WA group mangna WA keluarga mangna pribadi Pearaja tarutung 14 Desember 2022 hal sentralisasi keuangan na pinar sangapan amanami inanami perhalado dot ruas ni huria HKBP dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabe asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sian tondi perbadia amin tamasi tutudo mandok moliate hita tu debata perdenggan basai ala asini rohana tarbahen hita manguduti aka pakobasiota mamolus akatiki sahat rodi ari sadarion songon naung taboto nunga ditotopon sinode gondang paunoplom nopon HKBP di bulan Oktober 2022 nasalpu ima sentralisasi perhepengon namar sakap patujolohon roha marsiurupan dinamula ulaon hadosan marhasitongan manahan parhamarhamanggion marhite sentralisasi parhepengoni tahirim jupang hasadaon laho mangeahi dohot patupahon rumang na dumenggan dina sumarihon aka na manggonopi balajo ni aka pangula somardia imber inganan pangulaon na di sandok huriata songoni nang dohot pasauton aka pakobasion sian hatopan sahatu aka resot dung sidung sinode godangi marudut do aka pakobasion nat tapatupa ima marhite rapot ni huria resort distrik lembaga dohot di hatopan tahamulateon do parsitutuon ni aka parhalado ni resort ni uluhon ni padita resort songoni nang distrik ni uluhon ni aka pareses na dipatupa rapot anggaran tahun 2023 na hombartu sentralisasi songonido nang parsitutuon ni tim
sinkronisasi na pinabangki ni Eporus lao pada sipon pakobasiota di rumang ni administrasi dot aka sosialisasi lumobi di hajuara bagason dinanaing bongot hita tu sentralisasi parhepengoni mamukai sada Januari 2023 dinalaho patauhon hita pardalan sentralisasi dipatupatin sinkronisasi dohot pembinaan dohot pelatihan di 4 wilayah 5 wilayah sada di auditorium HKBP Seminarium Sipaholon wilayah 2 di aula Universitas HKBP Nomensen wilayah 3 di Pekanbaru wilayah 4 di HKBP Cijantung laho makobasi sentralisasi hombar tuha putusan ni sinode godang pabangkit masada badan naginoaran badan pengelola sentralisasi keuangan mangna BPSK badan onma nama kobasi sentralisasi parhepengoni ia haroroan ni bohal ni sipakeo ni badanon dina makobasi sentralisasi keuangan ni songon naong di totopon sinode godang pa onoplonopon 55% sian aka pelean na ni huria taba ni haroroan na asing naso maralo di aturan ni huriata sian na 55% on mad pakeon ni BPSK manggonopi balajo ni sude pangula nagotiki balajo ni pegawai HKBP program hatopan program distrik program resort operasional di kantor pusat lembaga distrik dohot resort sian na 45% nari na tading di huria imana gabe bohal ni huriai dinalaho patukon akap perdabu-dabuan ni huria manguduti dohot mangu memei aka ulaon dohot pakabosion ditongani huriai hombar tu parsuruan ni tuhata na dipadirihon hita dohot huriana asa marparbuehon akan adenggan songon natar surat di Yohanes 5 ayat 10 sinosohon mahita saluhut na perhalado ruas dohot sude pangula asa marhite sentralisasi onma lam takas tapatudu roha marsiurupan songon na diigil ni tema ni sinode godang paunoplonom HKBP marsiurupan mamorsan akan nadodoki imadalan mangaradoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 posdoroha sentralisasi parhepenganon gabedalata makehehon roha marsiurupan di sude ruas dohot parhalado di sandok HKBP asa mian jalalam nal tarida parbueni pangulaota songon huria suang songon nasailaon marpanindangi tujoloanon ditongani huria masyarakat dohot bangso anggiat ma sentralisasi parhepengon bolas mangehahi haimbaruon ni pakobasiota jala saurdot mai tu tahun orientasi pelayanan HKBP 2023 nama ngondolhon profesionalisme dalam penalta layanan songonima pinasahat tuhamu saluhutna tuhatama mandongani dohot mamasumasu sandok paralado dohot ruasna dina mangarade rohat tabe di minggu adpenon marsanga ma tuhani marhite huriana tabe mardongan tangyang Huria Kristen Batak Protestan Eporus
Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon, debatama mamasu-masu. Tapasahat ma peliat tamar hite peliat sada A duho sada B. Marede mahita sa bukwede nomor 30 ayat sada rodiopat. Paruak ma harbangani. Raja
Dameni debatana sumurung sian saluhuk naroha. Ima mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami nanami remaja na poso gulung sude mahita kurian itu hata. Selamat hari Minggu ma di hamu saluhukna. Ala di masa apek kita nuaing pinasahak mamusita biapen. Selamat adpen ma di hamu saluhukna. Shalom. Horas. 22 tahun nasalpu hami borhat sian uriat tahun dung marhubas 2 tahun 1900 satu tahun 2000 totunga gudang nasu tinadda nga gudang nasu manadai ba alai miduk dope na tinadda alai nga matua deba na tinadai ngeri-ngeri sedap do moloro tu huriana hiani hobasan sudah na gudang mengajak merputu ngerina oloi doki basi amang tadamun si amang na di harangani songo dia olo mamar husi patong aka ina tudungan na ai amang padi taon si amang na ya mangulan na isoni dukan kabido iba si amang na ya mangula di huryo alani unang ngeri pakilalaan dang si amang awak kamang do kenang upatadahum madiriku guarhu padita mangido tua padiangan inata soripada na pinasahat ni Tuhan itu au boru ni rajai boru manurung sayu pasowal do madok na pinasahat ni Tuhani dangolo biaw madok na walap nani alapon hirana bui taruhono mulak habis itu kado songonia teh jadi tapi akamangun nang tado nahu alap hiranarung sakakmu na polak ko morido am songoni inat tapi amata na pinasa ni Tuhan itu awido beda munat to alam olo mulak kita tu bibeli memang dibuat debata masih hawa tu si ada minna do jadi na pinasa ni Tuhan tu lu dihamidat danak dua bawa sada boru tubuh di bonang odus ada jala mauliate mai tuhat tulusan nga wisudaon siakangan wisuda sian Universitas Negeri Medan na dua nari wisuda sian sekolah taman kanak-kanak ayo wisuda do kan adang wisuda isot taheteka wisuda dote dainang naman dubunau boru marbun nasida marhuta di sidikalang isubul opuku boru sitanggang opung ni bapakku boru malau si matuaku boru sitorus si martulang deui batu padita tadi son ala itu inangi marpariban si partuturan deui mate upikir songoni majo partinadan unang gabiadong madok siamang nyanu ngalengkapi ngai sinak kining donga tubuh hula-hula tulang bona ni ari dohot tulang robot ngau pa buah benak ingate kita ni mana pejo melomasa pesta alena marga bersaudara do hita sudite marang-maranggi di bagasat Tuhani alani sahak mata benami Tuhamu kamang do kenang keluarga sia kami keluarga horas madihamu saluna ngasa tu ngajom holap perkenalan adiga bejamita tajak mahatan itu hata nama makulingi hita di minggu sadarion tarsurat di buku Rom bidusada ayat sada rodi pitu songonoma didok disi au surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjo gabe apostel jala pina pulik tu ulaon mamaritahu barita nauli nasiat debata ima di parbaga-bagahian diaka surat nabadia marhite-hite aka panurirangna taringot tu anakna Yesus Kristus tuhatai
na tubuh siap peparan ni si Daud ia di dagingna, naung gabe tadap anak ni debata na marhaguguun mangihut toddi nabadia dukke heibana sian hamatean sianibana hujalohami asiniroha dohot tohonan apostel mangalopokon panguloyod di haporsiaon turohani saluhu bangso alani guarnai sian nasida donak kamu najino di Yesus Kristus madapoton akana hinaholongan ni debata jala akana badia na jinunai na dihuta rom asini roha madihamu doho dame siat debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Biasanya dihalak batak molodong hata tangiang hata pasu-pasu apalagi merdongan upasa tor diulupud do matutuin na onak kining rapta tangihon hata pasu-pasu tangiang laos sodong do diulupuk kamu ida to hulak ko salnari asasah asini roha madihamu doho dame sia debata amata nang sia Tuhan Yesus Kristus. Mau lihat akamang dok kainang lau mangurupi hita mangatu si turpuhon ubuat do si lua jalanan niurupan ni si Aldo Purba alani tasimak majo cuplikan film ngeri-ngeri sedapon. Τι είναι αυτό? Ένα σπουργίτη. Τι είναι αυτό? Μόλις τώρα στο πατέρα, σπουργίτη είναι. Τι είναι αυτό? Ένα σπουργίτη είναι, πατέρα. Ένα σπουργίτη. Σπου-γι-τι! Τι είναι αυτό? Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, μπορείς να μου πεις τόσες φορές σου είπα, είναι ένα σπουργίτη! Δεν το καταλαβαίνεις! Πού πας? Δυνατά. Σήμερα ο μικρός μου γιος που πριν λίγες μέρες έκλεισε τα 3 καθόταν μαζί μου έξω στο πάρκο όταν ένας σπουργίτη ήρθε και κάθισε απέναντί μας. Ο γιος μου με ρώτησε 21 φορές τι ήταν αυτό και του απάντησα και τις 21 φορές ότι ήταν ένα σπουργίτη. Τον αγκάλιασα τρυφερά και τις 21 φορές που μου έκανε την ίδια ερώτηση, ξανά και ξανά, χωρίς να εκνευριστώ, νιώθοντας στοργή για το αθώο μου αγοράκι.
hita lak bata kate molodong na tua nga metua dang sa berbihita si pata mabigi mana makatai paisik mai si bapa dengan tu si hoyo ma on nama hataon hapedung metua hita haduan hatsik musee marata hilala molo songoni ibai alai na hudok disi bodo humurang pakuling sikap ni yanakon tu natoras mololupa ibana diholong ni rohani natoras nai maradopon ibana imana masa nakining bodo humurang pakulingta sikapta pabahenata maradopon akan tua-tuata na mangulu do penuaing molo humurang molo sotaingo holong ni rohana tuhida alai na rumiko musena bodo humurang pakulingta sikapta pabahenata maradopon amatta na di banua gijangi molo lupa hita di holong ni rohana tuhida molo dang parduli hita di parhauriaon di partodian dang parduli ita di hatani debata dang talehot tikita na khusus laho pamuji pasangapon ibana bodoh alam lupa hita jaka asini rohani debata nata jalo alai molo taingo holong ni rohanai songon naking mamasa di paingot amat tai holong ni rohana tu ibana uju umur 3 tahun do pe ibana marhite catatan harian ni bapa nai gabe ditada anak konai dirina bah ngahumura kapena pakuliku nakit tu bapai ayo pak hali do pe isuku nau ngadara tinggi nau HP au tikinai 30 hali sukun Olate iparo kamu dah pe huripu hola di bereng-bereng kamu sone 20 sada hali dak kamu ru imana gari di haul ganut di sukuni patarida ho kolong ni rohana dung di boto anak konnaina songoni balgani holong ni rohani bapa na itu ibana gabi manol soli ma ibana ido basa ubain di haul ibana nakining bapa nai masalah biar bapa ido neng dono narajora mau masalah be pakuliki akamang dok kainang turput nasahat tuita di bagasa tikion nang pe secara konteks surat pendahuluan ni Apostel Paulus do maradopon kuria na di Rom alai boy tardok kita hira catatan harian ni debatado on na di pajaha tu hita nuang na marsaringar tu hita nuang paingot tok kita di holong ni rohani debata na tajalo di bagasang guluton ima di ayat pitu di dok nakining madda poton akana hina holongan ni debata jala akana badia naji nunai parjolo di dok di hutarom totu sahat do tu bonang indah madda poton akana hina holongan ni debata jala akana badia naji nunai akana hina holongan ni debata do hitao saluhutna ido nabi naritahon ni Apostel Paulus di buku Romon secara khusus alai diturbut jami taupe nunga digwari ibana inakining barita nauli nasiat debata ima Yesus Kristusi wasa barita nauli moloro debata gabe jolma di bagasa Yesus dada holalao para deho nakanarikod dingolu perdangi ngotak kamang dok kenang dada lao hola mangurupi hita dia kapar ngeluas si ganupari alai natar lumobi papatarhon mangalehon asini rohana baluaho kita sian malani dosai baluaho kita sian naroko dohot paut catok kita sian hahulumun tu hati uron ni debata hita na patut hona hupiana lani dosata alai ro debata gabe jolma
di porsa Jesus naik kona pehiyatu hita gabe bahana mamorsani persoalan na balga di hajol mau sa sitong na dosa do alay nunga di selesai hod debatabe marhite hamatian ni Jesus Kristus di silangi biar ni jolma na balga sa sitong na hamatian do gari manaringoti hamatian mabiar halak marsatabi hita manaringoti i alay nunga selesai di bat Jesus marhite haheon nai apalagi do holong ni rohani debata na balga tu hita unak ko lantae tong akka pasu-pasu ni debata na tajalo di bagasa pardagingot taon gabi matadok tadda ni holong ni rohani debata di hita na umarga haluaw nito ditay do hapena dinaroy bana gabe jolma dina di porsan na ikona pehiyat tu hita di na hehei ibana lahuma buat kita tupak kirimo naik baru gari dicakop kita gabe anak kona di bahig gabe sitean harajaon banu agicangi ahli waris kerajaan surga tuanai hita kamang do kay nang pemarhaga leo do hita alaya sini rohani de batapa tahu kita gabe panean di hanguluan saling lilingna ahli waris kerajaan surga omana ikon nal patar tatusi tapakilalahon asasaha nakining songon gobarani akan manada asini rohani de batahita jalamar hitei gawe tatadda dirita gawe ta solsoli akapabahena tanah hurangi dia dopan di debata dipakuling diparange dohot dipabahenan atitung langgus rohata maradopot Tuhani atitung niang rohata di paranguluano maradopot Tuhani tasol-soli may ay holog situ tu hape rohana midahita ay songoni holong ni rohani di bata di hita dang mungkin saya tok-tok kita marroha juga tu maradopon ibahan alay songon na di ilustrasi nakining gabi hala naradi mahita manadda dirita manol soliaka pabehenatan nahurangi maradopo debata ala di paingo hatani debata hita dibalgani holong ni rohanai tu hita si Paulus termasuk masada tiruad di hita di bagasan turpuhon ala di hati dakon ibana au naung taruli asini roha siat debata dido ibana songoni alai marhite panadaun na di asini rohani debata ma gabe dido ibana ma au surat tinongos ni Paulus na poso ni Jesus Kristus panadaun na di asini rohani debata mangurupi ibana manada dirina songon na poso diadopan ni Jesus Kristus mulu di bahasa Batak memang kurang takas do mulu na poso ati ala di bahasa asli nakad dulos do ibana hamba do ibana hatubat do ibana dung ditadda ibana asini rohani debata di parhato poti ibana dirina dia dopan ni Tuhani hatoban ni debata doa na ibana mulu hatoban lapotan na dangadong hakna dangadong huaso na tu dirina holan tuan naido na marhuaso dinguduna sepenuhna dangadong tikinon manarihon na di ibana mamikiri na di ibana holalao pasaut tolo moni rohani tuan naido ibana ido na margor dulos hatoban anggison diterjemahon na poso gabe sangapi banat tong ate noaingon ngai terjemahon atong hatoban ni gabe asisten rumah tangga banga manusayat tong si patao aliang go hato badakay manusai molo dido episteli na kining dohot do piau susah amuy na debata maradopon Israel iman na so sadar Israel songon hatoban ni debata tu panadaw na songon ima hita dito guturbuhona kamang dok kainang dung di papatar debata di paingo debata asini rohana itu hita tatadda madirita hatoban ni debata do hape hita di pakatayon sehari-hari memang holapad dita do pangudan nago di do hamba Allah te habis sitong na nasitong ima sudi akan nang taruli di asini rohani Jesus Kristusi
hatu bani de batado. Ai nu nga di pauca ibana siap per hatu bana di dosa. Gabi hatu bani de bata ido dah. Ma transfer atong ibana. Jadi ngadong holo dua do per hatu banan. Hatu bani de batado, hatu bani sibolis menang dosa. Sudah halak nang porsia tu Jesusi. Sasitong na hatu bani de batado ibana. Hatu bani de batala batana Tuhan ido na marhuaso na berhak di ngoluta sude. Dang boy do honota lomokku di ngoluku. Dang boy do honota lomokku di karetaku, lomokku di hepekku. Dang boy habe do ngoluta seni. Dia do pan ni debata. Dang adong hakta atas diri kita. Kita semua adalah milik Tuhan. Iko kuasona do manawalak tu hita. Iko pasau tolomone rohanai do hita. Ala naung tajakon. Asenire rohanai. Dok kamu majo kamang dok kenang tuna di saping menai. Paingot tamu jo hatu bani debata do holai. Hatu bani debata do ho eda. Dok kamu. Songona so sude do olo. Atong sude majo mangangkat tangan nasiamun. Sudah maju mangkat tangan nasiamun kecuali dang adong tangan nasiamun. Wah benon nama angkat malu sodong. Di patua matua baran di dongan nada di siamuni. Malu sodok tu diri na dokon. Tadok ma hatu bani de batado. Asa adil tangata siap birangi. Sudah ma nadong tangan siap birang na. Di patua matua baran di dongan nada siap birangi. Dok matu ibana. Hatu bani de batado. Masa sesama hatu bani de bata sombong? Tak ada. Masa sesama hatu bani de bata saling membenci dan mungkin nanti. Gabe marserep niro hama hita atong ala hatu bani de bata do hape hita. Ale molo didok atau bandi debata tahingok nak kening ngulu tahun sepenuhnya adalah hak Tuhan di bawah kuasa Tuhan. Ibahan ado nama ngarajai nguluta. Dak kita be raja atas nguluta, alai Tuhan mana raja atas hidup kita. Sudena taula, sudena tapatupa, sapatut namar suku kita. Songot sahala hato batu Tuhan na, Tuhan ahado nanaing sipatu pauku diho. Hatoban na makalaputi ulau na denggan maradopot Tuhan na asalas rohani Tuhan nai asa unang tarmuruk tarimas Tuhan nai maradopon ibana alaya asa disadati kidohonon na naposok kuna denggan roha inatumate moloro Jesus na padua haliho na kamang dokainang Tuhan nai molo cupang sahita marpangalahu songo katubanna mangulahon lomoni rohanai mangulahu persuruan nai dungi dohonon nama tuhita we naposokku nadenggar roha bongot maho tuha tuaon ni tuamu hudul maho dison ramanga mahita jalo ma sude hamuliau kasang hapon na pinarade tuho pangaradio na songonima iko na dong dihita dinamarap peno asa moloro Tuhani boy dohonon na tuhita hai hambaku yang baik walau di surga dang adong air mata di si gitu teh alai molo di dok Tuhani songoni tuhita sugut pasti do pere iluta alanya ala mertua tahilala ai didok tuhita weho naposokku nadinggar roha bongot maho tuha tuaon ni Tuhan na parpudi jangan aja doh na parpudi asa torlas rohamuna biasana molo didok perjamita na parpudi torlas dorohani ruas tori pading ke parhudulna saya manon rana tu nah ina do boran nak tori pading ke parhudulna kan
Na parpudi ujian maju hita sonari ditutup be maju bukuna disipan dibuat maju harotas ada harotas na kosong doho pulpen. Kita ujian sekarang, badang itu yang bahasa Batak. Kita ujian sekarang, kumpulkan semua bukunya, simpan, ambil secari kertas dan alat tulis. Ninna sahalak guru mah, tuak kasih si anak. Namar cerita dawa manginang. Songoni madido sahalak guru tuak kasih si anak. Roma aka murid nai sisian nai adong mana jongong ayahon masa uji sonari narohana bahasa dang adong buah-buah narohana songo parlongang munai manakit deba biasa anak jala memang songoni itu pengalaman tara di sekolah bolo topu di dok gurui ujian dang mar buah-buah tor menggerutu do deba menggerutu adong na tarot tokan bahasa tarot tokan dang adong pangaradeon dang adong buah-buah alai akasisian na burju namar si ajar dada holalau ujian biasana enggak masalah siapa takut ali dang adong kubera na kena pitor mabu harotasna nah sodong donang sisian na burju son raku ka ali namar cerita daw nak ingati boto amu doro namar cerita nak kini songoni mahita mangatusi buah-buah haroro ni Yesus Kristus ipa dua halihon boydo songo pangalahon ni sisiani adong na longang-longang adong na tarsonggot adong na taraktohon alanyaha dang adong pangaradeon hape buah-buah nunga adong do buah-buah marapet do hita pesada pedua ape tolu ape nopat sampai adong lilin na khusus om se mada alai sipata lewat songoni doi las soram radi hita ujungna moloro Tuhan ulaning boha las doro hatta manang tarot tohat do hita hape ede tamadok maranata roho Tuhan amen satibu maro ede niakana radi do isa sitongna alam go ede na tarot tohon dohono na do Tuhan unang majo roho dang dope muli do mangulia kada dana kasude ajolo marnini marnono maju Tuhan asa roho omma holsona te doho Tuhan ni penang sudatan naro asal majolo mar ado kape ahadi dak dana kisudete gebe margai sia karoroni Tuhani akamang do kaina ngasalas di roha di hita di haroroni Tuhani radi mahita songo dia rumang ni pangaradiota mula manak kining tatadda madirita hatoba do hita dia dopan ni debata tapasaha banguluta sa Tuhani na marhuaso na mangatur nguluta panguloy mahita di parsuronna dia parsuronna doho mahita songo si Paulus mak mangaradoti mamaritaho barita naulii papatarhon holong ni rohani Tuhani marado potorop halak aido na pinatupan ni Apostel Paulus dua kata na bodo honota di baritahon ibana barita nauli marlujongi ibana tu desa nawalu mabaritahoni jala di papatar ribahana holong ni rohani Tuhani marado pona kahurian na tinopok nai holong do rohani debata dihamunin na kamang ido tugas ni hatoban ido tugas ni apostel sudehi tanang taruli di asini rohani Tuhani wajib hukumnya kedoho dohi tamai maritahon asini rohanai di sejarah perang dunia kedua adong dosa ada gereja di Frankfurt Jerman nasega rusak parah jala adong sada patung Yesus di taman ni gerejai dohot sega gabe bolong tangan na nama masu-masui gabe tinggal ma patung Yesus na somar tangan dung selesai perang dunia kedua di pature magerejai dinggan alai patungnya di pasob budang martangan holan sekitar naido di padengga ganu palak narutusi komentar na bahasa ipasobu patung ni Yesus sodang martangan ima komentar ni halak sudah tu sih
Alay nung adibahed dalan nasa naro tu garejai ikom mamulus sisi belakang pudini patungi. Ternyata di pudini patungi adong dua batu tulisan. Tulisan dibahan di si songonon. Patung Yesus ini sengaja tidak kami perbaiki tangannya karena sesungguhnya tangan Yesus adalah Anda. Kebenaran do kamang do kenang. Martanga do Yesus tayala taku barho songo jolma. Alai hita do tangan ni Yesus nuaing lahu papatarhon asli rohanai tuaka donga jolma songo napi natupa ni Apostel Paulusi ala ditadai bana dirina hatu bani debatado ibana Apostel ni debatado ibana tangan ni debatado ibana ulinai molo sude hita mangatusion borhat hita tuaka ingana pangulauta inganan bagas tabe alay tahingot hatoban ni debatado hita disi Apostel ni debatado hita disi tangan ni debatado hita disi papa tarhon asini rohana mamaritahon barita naulii Yesus do Tuhan jala si palua alanya kamang do kenang borhat mahita alay unang tersonari borhat jolo sajo ibadah taon lahu mamaritahon asini rohana Tuhani naposona do hita Apostel na do ganup pita tangan ni debatado hita amin martangyang na hita mauli hati mali Tuhan di hatam sa Tuhami di bagasat dikyo napaingot tok kami di holong ni roham di ganup hami huriam na niasyammu na jinom na pinarbadiammu gabe di patauho hami taruli di haluau nito dinami gabe parjabar hami di hangguluan nas sora sudai gabe ahli waris harajau ni debata hami siana si do holong ni roha belga situ tu holong mi tu hami Tuhan hami do nahurang manadda gabe si patah hurang pakuling parange pangalahon nami marado poko daku parsangapi hami hojocut di bagasa parnguluan nami onale Tuhan alai marhiti hatam naung tari partu hami di bagasan obason urupi mahami manadda diri nami akananya si amudo hami ubay mangulu urupi mahami manadda diri nami hatubamu do hami sudi Tuhan naung dipalua ho hami siapar hatubana di dosa nuaing hatubamu do hami sudi ngulu nami iko kona mangatur ay horo na marhuaso di ngulu nami hodo Tuhan na marhuaso Yesus Kristus Tuhan si palua hami pasu-pasu mahatam tugano pahami na pengudison lain marparbu di bagasa rohanami asamian hami di bagasak katami hatami pemiat di bagasakan pasu-pasu sude hami ruas ni huriam parhalado narotu parmingguan obason asa tok kami di bagasan gugu nasiakko pasu-pasu nasiakko manguloi parsuromo dingulu nami siganu pari manang di dia pe hami mangula manang di dia pe hami maringan urupi hami dia kahamaulan na wadopi hami ajari hami dia kasaluhut ulaun nami asa saluhut nai hula hami obar tulomo ni roham gabe tau hasangapo di hosude ulaun nami pakataon nami si ganu paripe utang aku kami ruas ni huriam na di bagasa persahiton Tuhan papatar holong ni roham tu ibana diha holong ihodo nang pe gale pamatangna hargado ibana diho pakilalahom matu ibana sini roham nang marhiti hami ruas ni huriamon doho mahami pakilaw papatar kolong ni rohami tu torop halak tuaka ruas ni huriam nagale namar sahip pe namar las ni roha inorhon ni ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan pasikop mah las ni roha dinasida
urupi nasida manada asini roham asa toktong nasida marlas ni roha maka mulate ho sudi ding kebasa pasi gajang umur sudi ruas ni huriam patugu ganuk rumah tangga di rumah tangga nabi gabe rumah tangga nama sia holongan songon parserepion ni halak Kristen na tutu mau lihat madiho pasu-pasu sudena sa pakubasion di tonga-tonga ni huriamon hinubasan ni parhaladom sudi ni uluhon ni naposom padita nami padita sitorus siko mapasu-pasum dihami salu na Tuhan di bagasa Yesus Kristus calo mahami martangiang tuho amin. Mari di mahita huhu tapasahap ma peleata pele padu ahon dohot pelean na hucusi Tiki hehe akana tino busi Tidak nasida Tuhan Yesus Eba kuling ni sarune lamanomu Tuhani Doho kau dibantu hatta latusi Molojo huni Tuhata Bakago warni pusta Iman asini rohana Lalu saku o Tuhanku audiso
Tuhanku, oh Tuhanku, audison. Mauliate madi Tuhani naung pasahaton hatanai tuhita huriana di hari Minggu apen na paupatu sedarion namanosoi rohata asaradi toktong dungo jala marsioho di bagasa Tuhani enaro maibana tado ma Immanuel dongat tama debata tajalo mahagogoon nasia Tuhani marhite-hite todina todi perbadia asa say toktong radiro hata manomunomu haroro ni Jesus Raja si Paluai. Immanuel dongata madebata Maranata say Roma ho Tuhan manopot hami jolma pardosaon asa dapotan hami naron hami tusian siaro tu portibion ho tomu no hami marho Tuhan di bagasan ha porsiaon nami asalas rohanami menjakon ho sorang dingolu nami. Molo songonido pakirimot tadi haroro ni Jesus Raja si Paluai. Tapahibul marohata manumunomu ibana. Iko guhad don nasarura. Jala parejeton nasa dolok. Dohok namar betul-betul. Jala gabe na hornop do. Namar nakot tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Tapasahak mapiliata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihan non. Pati bulok karajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim asalapu tadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaon mo say sahut malomoni roham di banotongon songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hangolua siapari say sama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami nakabitogi hotu pangujunan palua mahami sian pangago Amen.
rasa damai jala-jalo hamu mapasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Amin. Kamanami perhalado disomahita pasahatut tabi turuasni huriatta sude. Rak mahita pasatut tabi turuasni huriatta. Selamat apema dihita saluna. Horas. Ala sihol doroha midahamu sudia kamang dokenang nang subuh dupi masih jalangan di so nang gosalio masih jalangan maju ita. Bakamu medita na berbudi na kisong na hehe do partot dio ni bahan ala musik nai jago do song leader nai mantap apalagi sepon nai luar biasa. Citorus Borneo ati. Borneo ya mari kita ke Borneo. Coba itu.
Maka Ardi Pusta